Hey Yolian, kembali lagi bersama kita di Rantekno. Enjoy. Oke, di sini kita bakal kasih tahu obat atau resep buat demam ya, sama pilek, sama radang tenggorokan ya. Oke, siapin kunyit sama lada ya, bukan bubuk ya, butiran lada. Oke, baru giling-giling. Ini kan suara aku kan agak serak gitu ya, nampak kan ya. Ladanya sekitar 17 butir aja ya. Ini di kucek-kucek, kucek-kucek ya, sampai apa, sampai berair lah, keluar airnya. Soalnya ini resep mau diminum. Oke, udah dirasa halus. Selanjutnya kita siapin ini ya, wadahnya. Oke, masukkan dulu semuanya ke wadahnya. Oke, udah dirasa semua, udah masuk ya. Dituangin di sini kunyit sama ladanya ini. Lanjut siapkan madu. Entah madu asli atau enggak tahu ya. Pokoknya ini kita beli. Masukkan. Masih baru guys, bentar ya. Oke, kita masukkan sekiranya aja, bisa diminum. Soalnya ini untuk diminum sekali ya. Jangan pula kalian tuangin satu teko, mikir juga kan. Oke, udah. Aduk dulu, aduk. Siapkan jeruk buat dimasukin ke sini secukupnya aja ya. Yang berlebih itu tidak baik soalnya. Oke. Itu kata hadis ya. Di seperlunya saja. Ntar ya. Serasa sudah dimasukkan, aduk lagi sampai tercampur rata. Oke guys. Oke. Madunya banyak juga, agak sedikit lagi tambah bagus. Ini resep dari abah gua ini ya. Yes. Siapkan satu butir telur ayam kampung. Ayam kampung itu agak kecilan dari ayam luar ya. Warnanya agak putih kemerah-merahan sedikit. Itu yang asli. Rasanya tidak amis kalau yang asli. Ini pasti asli soalnya ini telur ayam aku sendiri ya. Oke. Udah kita masukin. Terserah kawan-kawan sekalian ya, mau pakai warna putih telurnya atau tidak, terserah. Saya di sini pakai ya, soalnya ini vitaminnya banyak juga daripada saya yang dibuang ya kan. Oke, langsung kita aduk. Itulah makanya kita jangan gak sehat, dia nggak makan yang gini-ginian ya kan. Ini ampuh banget guys, rasakan ya. Soalnya ini resep dari abahku nih. Oke guys, bismillah, ini bakal kita makan ya. Oke, udah tunggu masak kan pakai madu, jadi dia bisa memasak telur itu ya sedikit matang ya. Jadi dia bakterinya dimasak ya. Bakteri jahat tinggal bakteri baik ya. Oke, langsung saja kita minum.
Oke, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Obat demam, pilek, radang tenggorokan. Oke, mudah-mudahan berhasil. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih atas kunjungannya ke channel kita. Semoga bermanfaat.